الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Simak Radio Roja Bogor 100.1 FM, Radio Roja Majalengka 93.1 FM, Radio Roja Palu 101,8 FM, dan Radio Roja Bandung 104.3 FM. Menebar cahaya sunnah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Di awal khutbah ini, marilah kita saling mengingatkan untuk menambah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintahnya semampu kita, meninggalkan semua larangannya, mengimani kabar-kabar yang disampaikannya, dan tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan tata cara yang telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dan di antara bentuk takwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ingat dan tidak lupa akan hakikat bahwasanya kita adalah hamba-hamba Allah. Kita bukan makhluk-makhluk yang berbeda, melainkan kita adalah hamba-hamba dan budak-budak, tapi bukan untuk manusia lain, melainkan hamba dan budak untuk Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah sebuah kemuliaan. Kalau kita selalu ingat dengan prinsip ini dan tidak lalai darinya, maka insyaallah kita akan terus menjadi seorang muslim yang baik. Dan sebaliknya, kalau kita lupa bahwasanya kita adalah hamba Allah, maka kita akan menjadi rusak, membangkang, melelo, dan banyak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal'iyadzu billah. Karenanya status kita adalah sebagai hamba Allah, dan tugas kita serta tugas utama kita adalah menjalankan ibadah dan ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karenanya semua hal yang terkait dengan ibadah dan ubudiyah menjadi perkara yang penting, baik berupa nasihat, wasiat, kaidah, teori ataupun prinsip. Dan di antara konsep terkait ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang sangat bermanfaat untuk kita adalah sebuah konsep yang dimasyhurkan atau dipopulerkan oleh Ibnul Qayyim rahimahullahu taala dalam karya beliau Madarijus Salikin Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Dan konsep ini bisa kita sebut sebagai konsep at-ta'abbudul mutlaq, atau konsep beribadah yang tidak terikat, atau bisa juga kita sebut sebagai konsep hamba yang fleksibel, yang berdiri di atas 3 prinsip. Yang pertama adalah tidak terikat dengan ibadah tertentu, namun yang menjadi tujuan kita adalah mencari amalan terbaik yang berpeluang untuk memberikan pahala terbesar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan, wa sahibut ta'abbudil mutlaq laisa lahu gharadun fi ta'abbudin bi'ainihi yu'thiruhu ala ghairihi bal gharaduhu tatabbu'u mardatillahi aynama kanat famadaru ta'abbudihi 'alayha. Seorang hamba yang fleksibel tidak memiliki target untuk menjalankan satu ibadah tertentu yang dia dahulukan di atas ibadah-ibadah yang lain, namun target dan tujuannya adalah mencari ridha Allah Subhanahu wa taala dimanapun ridha itu berada. Maka itulah prinsip beribadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah mengumpulkan sebanyak mungkin ibadah dan amal soleh, baik yang lahir maupun yang batin, yang terkait dengan amalan hati, amalan lisan atau amalan anggota tubuh yang lain, baik berupa ibadah individu maupun ibadah sosial. Beliau mengatakan, maka seorang hamba yang fleksibel terus berpindah di antara kedudukan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap dibukakan untuknya satu kesempatan ibadah, dia menjalankannya dan menyempurnakannya, sampai kemudian ditunjukkan untuknya amalan yang lain, maka dia baru berpindah kepada amalan yang lain itu, dan begitulah dia terus berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menjelaskan, maka kalau engkau berbicara tentang para ulama, engkau akan dapati dia bersama mereka. Kalau engkau melihat para ubbad, para ahli ibadah, maka engkau akan dapatkan dia di antara mereka. Kalau engkau membahas tentang para mujahidin, maka dia punya kontribusi dalam jihad. Kalau engkau berbicara tentang banyaknya orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia juga tidak ketinggalan di sana. Dan kalau engkau berbicara tentang para ahli sedekah, dia pun juga punya andil dalam sedekah. Bahkan kalau engkau berbicara tentang arbabul jam'iyat, yaitu orang-orang yang memfokuskan diri untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti i'tikaf misalnya, maka dia juga tidak ketinggalan dari pintu amalan yang satu ini. Kemudian yang ketiga adalah memahami skala prioritas dalam beramal dan mendahulukan amalan-amalan terbaik meski bukan favoritnya atau meski bukan amalan yang dia yakini sebagai amalan terbaik dari sisi jenisnya. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala memberikan untuk kita
atau membukakan untuk kita amalan tertentu yang kita sedemikian rupa, yang kita sedemikian ringan untuk menjalankannya. Berarti Allah sudah membukakan untuk kita amalan tersebut sehingga kita menjadikannya sebagai amalan favorit. Atau kadang-kadang karena belajar kita jadi mengetahui bahwasanya amalan yang terbaik adalah ibadah sosial misalnya. Tapi ini adalah terbaik dari sisi jenisnya, yang artinya bahwasanya ada kondisi-kondisi tertentu di mana amalan yang tidak lebih baik bisa menjadi lebih baik dalam kondisi tersebut. Saat muadzin sedang mengumandangkan azan, maka amalan terbaik yang bisa kita lakukan adalah menyimak bacaannya, kemudian mengulangi bacaan tersebut sebagaimana dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Padahal kita mengetahui bahwasanya zikir terbaik adalah la ilaha illallah. Saat sepertiga malam yang terakhir, ibadah terbaik adalah qiyamul lail dan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, meskipun barangkali kita meyakini bahwasanya ibadah terbaik adalah ibadah sosial yang manfaatnya menular kepada orang lain. Saat khutbah Jumat, amalan terbaik yang kita lakukan bukan membaca Al-Qur'an, tapi menyimak khutbahnya khatib. Demikian juga saat kuliah, menghadiri majelis taklim dan yang lain. Yang terbaik adalah menyimak apa yang disampaikan oleh pemateri dan menetapi adab-adab yang telah diajarkan oleh Islam dalam menghadiri majelis taklim atau khutbah Jumat dan yang lain. Saat azan sudah berkumandang dan waktu solat sudah masuk, maka amalan terbaik adalah menyegerakan solat di awal waktunya. Demikian juga di Arafah, amalan terbaik pada hari itu adalah berdoa dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan melaksanakan puasa Arafah yang justru akan melemahkan fisik kita sehingga tidak bisa melaksanakan wukuf di Arafah dengan baik. Demikian juga para ulama menjelaskan bahwasanya amalan terbaik saat Ashru Dzulhijjah adalah berbagai amalan soleh, bahkan semua amal soleh yang disyariatkan untuk diperbanyak pada hari-hari itu. Dan para ulama menjelaskan bahwasanya amalan-amalan itu meskipun lebih sederhana, tapi dia lebih afdal daripada jihad yang sifatnya sunnah dan hanya kalah dari jihad yang sifatnya wajib. Demikian juga di 10 hari terakhir bulan Ramadan, yang terbaik adalah i'tikaf dan menyendiri fokus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itu lebih baik daripada melaksanakan ta'lim atau dakwah kepada umat Islam. Ini adalah 3 prinsip dari at-ta'abbudul mutlaq atau konsep hamba yang bebas, hamba yang tidak terikat, atau hamba yang fleksibel yang telah dijelaskan oleh Ibnul Qayyim rahimahullahu taala. Barakallahu li wa lakum fil kitabi was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima minal ayati wal hikmah. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala man bi atharihi iqtafa, amma ba'd. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali saya mengingatkan diri saya pribadi dan para jamaah sekalian untuk senantiasa menambah takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai bentuk takwa yang telah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam konteks at-ta'abbudul mutlaq atau konsep ubudiyah secara umum, Syekhul Islam, gurunya Ibnul Qayyim rahimahullahu taala mengatakan dalam Risalatul Ubudiyah, wa man tawahhama anna al-makhluqa yakhruju wa man tawahhama anna al-makhluqa yakhruju min al-ubudiyah biwajhin min al-wujuh aw anna al-khuruj anha akmal fahuwa ajhalul khalqi wa huwa bal huwa min adallihim. Dan barang siapa yang menyangka bahwasanya seorang hamba bisa keluar dari ubudiyah atau penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan
salah satu cara atau dengan cara tertentu, atau dia menyangka bahwasanya keluar dari penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala lebih sempurna daripada menghamba kepada Allah, maka dia adalah orang yang paling bodoh, bahkan dia adalah termasuk orang yang paling sesat. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tidak bisa lepas dari penghambaan dan ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mari kita terima saja, kemudian kita nikmati dan kita syukuri, karena ini adalah kemuliaan. Lalu kemudian berusaha untuk menyempurnakan ubudiyah dan penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di antaranya dengan memahami dan mengamalkan konsep at-ta'abbudul mutlaq atau al-'abdul mutlaq, atau hamba yang fleksibel yang sudah dijelaskan tadi, yaitu yang pertama dengan tidak terikat terhadap amalan tertentu, tapi berusaha untuk mencari amalan terbaik pada setiap kesempatan dan tempat yang kita temui. Kemudian yang kedua adalah mengumpulkan sebanyak mungkin amalan, sebagaimana yang dicontohkan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dalam sebuah hadis riwayat Muslim, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya, ayyukum asbahal yawma sha'iman, siapa yang hari ini berpuasa? Kemudian pertanyaan yang kedua adalah, siapa yang hari ini sudah memberi makan kepada orang miskin? Pertanyaan ketiga, siapa yang hari ini sudah mengantar jenazah? Dan yang terakhir, siapa yang hari ini sudah menjenguk orang sakit? Maka dalam setiap pertanyaan itu, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mengatakan, ana ya Rasulullah, saya wahai Rasulullah. Dan di antara tiga amalan yang disebutkan dalam hadis ini, tiga-tiganya adalah amalan dan ibadah sosial, dan hanya satu saja yang merupakan ibadah individu. Kemudian yang ketiga adalah memahami skala prioritas dalam beramal, sebagaimana yang sudah kita contohkan tadi. Hadza wa sallu wa sallimu ala khairil bariyah wa azkal bashariyah. Mari kita bersolawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena bersolawat dan salam kepada beliau adalah sebuah amalan yang sangat dianjurkan, terutama pada hari Jumat dan malam harinya, atau maksud saya malam Jumat, pada hari Jumat dan malam Jumat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت وقنا سيئها لا يقي سيئها إلا أنت. اللهم أصلح ولاة أمورنا وخذ بناصيتهم للبر والتقوى. اللهم أصلح ولاة أمورنا وخذ بناصيتهم للبر والتقوى. اللهم أصلح شباب المسلمين ونساءهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر
مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات المباركات الصلوات الطيبات. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله. .1 FM Radio Roja Majalengka, 93.1 FM Radio Roja Palu, 101,8 FM